Ah, ogatuoni. Besiwa. Besti tarango. Wa gose fine. Aki aye na namarundo omaiga. Ngonya gotiga biasara ebi, ngonya korosa. No, no. Sabu mbwate manje Yaani naki. aye nimaa ebinto biao nimaa oka. Manyete naki narora. Igaa, yaani no chinsa echio omanyete mburete kera omonto aebangete, ng'aki abwanore ebinto biaye tatwerwa. Mama Ogochi gotara gocha roche mata. Bitotwerwa maba na amatobori. Torang'igwe. Yaani iming'eti, saii onde taiyo ogoeta. Kwarorire bono, nere eplan nabwate. Aye nkwanya korosana ama. Eh? Plan ki? Ante. Iga bono omanyete tobwate chibase ibere. Ntobwate ground floor, totake nabo tokoenda isiko ng'ai ore togochora aye. Ati aye tobere iga, ntebi kware gontebia rende, inki togochiera igoro aria bono? Embura yonsi yasire gotwa. Risiba bono, nakorangeria baka igo nimbete ntware egento nkobatebia naye. Eeh ntaigwa ange embura eyio tintaki enyore ere iga, Eh. ng'ende nkanchi gotacha. Bono nyasaye narora, amara aya amwamete mono. Eeh aramwamete, Nembeo tochiesire nkoigwa gotwa. buna ense ekendete, embura enche nonyere nkera, around two, three hours. Egoiteka egoiteka gwoka. Naki narora bono tigocha mapema ake, na intwe tochake mapema tokore mape. Gokora ki? Isiba, naki Yaani kwambera yaani rero. ogatwania aye egento ore, nabio ebio okiorenge, buna ondoche iga aye ogokondera buna rire aye bono, aye na eki gioka nakio okore ekero kwarora omosubati, kento nkeri orabeke omongo ime naki, nombori naki, ng'o oragore amatobori ang'e oroche ande iga, Na tata omino nabwate omosani otorakonekti agore amatobori, aye ebinto ebi nabio biarengereretie naende emegani na enyomba y'ebiasara. Obongo bwago nki bore ime mbori gokora Koratiga gasi? gwakwanire point. Amatobori aye obwate nobwate omonto oragwe. Tata gaki ogatwara tiga bono ngotebia ntegerere. Tata, nabwate abasani, omosani oyo kwanza nare orore etajiri, okwagacha enyomba gete, ekoroba, Nabo nkorora omosomi rikoroba, oyo, nabo nkorora oria omanyete omosomi niga na abanto abanene. Iga, omanyete ore omosani bwa MCA oyo oo Emonyo. Omata, eeh! Waa! Tomanyeti? Nere omosani oyo are bado? Kera ngotebi bono, tata abwate abasani sana, omosani oyo nare okwagacha ekoroba, arete abanto bamenye igoro kia apartment, nomanyete apartment? Enene, bono amatobori aya, Ore omonto okogora amatobori mpaka eye emilion. Aya. Ogatwa nomanyete ogotenena ko buna ore iga. Matobori aro nkwakande sana onye tonochire lakini neri ng'a. Ee bono lakini tari tonya kobeka ebirengererio bioka aye okora omoiseke ogetera ng'a kwamorusirie chianga. Kwararengereiri nere ebesa motwe kwanza. Bono omosani oyo tata nkagacha are, naende nabo akogora amatobori mpaka emilion buna nagotebia. Egento ogokora, amatobori ane arenge aria. Aya aro nabo are nonya one million. Intaranyabanga tonyorora igo, tinanyabanga buya. Amatobori aya bono, egento ogokora, kwanza okore ang'e ime, mbeke ecredit Ng'aki mwa kwanza akogora ritobori omanyete lasima tomanyere iga abwo. Ritobori erimo na ikomi. Amatobori nagotera igoro mpaka aye emilion, aye bono ake esabu na amatobori arenge. Ise bono rende Matobori aya tagoisana besa echiaye egento okorwa gosamba amang'ao, lakini otarasamba, okong'a imi, ng'ende mbeke ecredit. Rero konyora ngotwara nde ecredit lakini bono iga timbwati, naende konya ngogetwara naakera abanto mpaka baria riria ndosete. Bono mwakere esimi, tokwane nere, aratoma nonye na akadeposit nonye na aka ten thousand kwanza, lakini toigwanane iga, buna agotoma chibesa tokobagana gati gati. Ogatwania omanyete egento ngogotebia kokerengereria. Bono igo buna ogoteba, matobori toramoreta iga iga, oroche. Aye manya igo ng'aki, kara ng'a kwansa emi ngotebia na togokora. Naende Eye tina- neye ecredit omanyete, eye na omonto otagete goko kwansa kwa noe kwagotire gochia nonyore chibesa origie akamonto, kwabeka eyanga engiya rigia ebinto obegete biatabokire, ki eke bono. Onsi nigo ase Kristo. Aye kara ng'a emi ntagete ngochanwe rero, iga omotwe oyo obe smart, ikara ng'a Bono emi ngotebia ngotebia. siba igo ngotebia. Kara ng'a aye emi ngotebia inche ngogopanga bono. Ikara ang'e emi. Lakini ngontegerera ore. Ee, ngogotegerera nde. Ngontegerera Tindakorumete egento nare gokwana, ogokwana ekere nakorire. Ngontegerera ore. Ee, ngogotegerera nde. Buna Naende twakwanire ngokorokia inde buna nkogojenga aye, obe omosacha bw'engencho ekenyoro omanye otige konya koega ebisagane mpaka amaamo amakwende aya ime. Ki eke bono? Yaani aye koroche abanto emebura yasire gocha, kara ang'e ebesa igo bwango. Ebesa nimbwate ero. Gatwani besa tegokobora ase obegete aye Gose kara ang'e. aba ngokonyia ero. Tonywa marwa. Isiba, yaani chiplan nabo chigocha iga. Besa nonya nabwate buna karatiga. Bono, eye, eye niyo okoenda kobeka ecredit, tomoakere esimi, abeke order, lakini nkoratoma are deposit. Ntori kobeka bosa, ekiagera nto torasamba amatobori achie hasara. Aba, aba. Torasamba nonya na amatobori 40,000, lakini ntoigwanane goika ong'atanere chibesa gati gati, igoro na inse chireng'aine. Abwo Onye na- 10,000 koira five, oire five. Aye oro nogosotia abakori baye egasi, lakini ntoigwanane. Egento ntabwati ne ekasoro, ekiagera, bono saa hii, tata omino omanyete ndoche nere orache gonkonya. Kora Aye iga, manya iga. ogoika iga aria, omotebie, siringi mia nane, ogatwania asambere amatobori toni one million, tasoaneti? Ntebi tata, Eye neyaki nabeka by the way. Yaani mia nane eria ogochi koreta korwa ase tata omino, egere Karankwana. nyorere abamura ba five iga, tobange amatobori amambia na konyasamba aya Yaani one ogatwara million. togotumia abango bagore chibesa chioko chiokorosia chibesa, omanyete okorire gotumia chibesa korosia chibesa. Nkokwana egesongo egoteba ng'a use money to get money. Gaki Nagakoa nagakoa emia nane, Eche neye credit, kiokomoakera esimi, monto oyio aretae gogotoferi, oyo buna takomotebia iga, eoda akobeka rimo buna chwa. Aye bono manya naki, Naki bono chibesa buna- chiang'eire gosoa. Nyasae naki nkoenyora bono oroche, inche buna nkoenyora iga, nainche nabereranire nonya ne Gaki ogatwanera engereri, genda nonya eburugere nonya ching'eni chiria, onye nonya mama omino akooneri, onyore chibesa, Nigwete bo- nabo agokora kende gionsi ogatwana Nigwete onye binto chibesa. gote, Omanyete nigwete omonto binto chibesa akorwa emillion, kwanya kora emillion na amaiso Ebisiba, aya, nigwete- na amaiso iga are bosa kwanya kora emillion. Ebesa. Ebesa bono ogochikorera enene kwanza nonywomu abaria nonya inche rende tindi lakini Siba ningotete naye naye boira ah bono. Tata tata gaki nobeke erongi naki nki eke bono gaki. Ogende orasone nonya ne chislippers lakini karatiga aywo. Toigwananire edini eywo. Edini naki nagateba bono mia nane echi buna chigosoa iga, inche by mambia amatobori ane asambire. Igo bono ng'ende mwakere esimi motebie, Eh. Gose nomanyete naye orafeire eplan eye, ere tagotofail, ase eng'encho nomonto obwate chibesa. Naende bono buna akoagacha, natagete amatobori amange, torochi? Aya namake aya tagoisana inki aya Aya toranyorora gochia magega. Yaya aya namake aye gotwana. No, no, nocha Nagotebia nare. ne apartment akoagacha, naende tari euka tokomanya gose nere oyoka akoagacha. Aye bono, samba amatobori amange lakini nkoratomare deposit naende ntoigwanana naki, beka echara iga. Karabeke egichara iga, ogatwani teba yes! Yes, Bibiti Siba. bibiti. Yaani buna chibesa chigosoa iga. Eh, yaani nko- Ene ediri yaye nko- bwate egichara ekio. Buna nakoemia eywo iga nakorusia bibiti korwa inche ne Ah, emamba. tata ogatwani kwaigwa. Imineti iga. Mwana chibesa chigocha iga edeposit nagoteba bono iga agochi koratoma. Naende ya 10,000. 5000 echiane, ogateba ntoigwana naye, ekiagera intwe togoko gokorosia obongo obo, boramokie orore monto mokorosia chibesa. Ogateba gaki tagokong'ea amang'ana, omanyete nabo ngotiga, omanyete emiyo eye arachire, nabo ngotiga, ekiagera inche na omonto naende kore ecredit ya chibesa, Ah, bono ekieribu, bono tinchana. bogete emiyo eye ne chibesa, ngotomera ecredit mpaka ekieribu, eye teisaini, eye neye ogokwana amang'ana ya amatobori oka, Credit naende tari kieribu abasani. Ecredit ikomi, siringi, yaani riria mbwate yaani nonye ng'a rero naakanirwe, nkogora hamsini, ekiagera emi, emi na ekianto baria nonye tingocha. Bono rero ndagokania iga, eke yaya, eki nekio ogochia gokwana manya amang'ana amatobe oka tata, Eh. ogatwani nkore ecredit mpaka ekieri igo tosa kondora igo ng'a bono emiya Nimbwate naende ecredit. naende tonache, igo bono edeposit inche na omonto naende kora ebesa, edeposit. Okong'a 5000 agotoma teni lakini timineti ntari agochi gokwa bono omonto oyo orakobwate Ng'aki kera ma ne emilion ase one eyemo. million nakoire 5000 inche bono echi chinde Yaya mineti iga chibesa agotoma onye two five 500,000 okong'a 250,000 enusu enusu tokobagana. Bono 250 ne enusu ya 500? Eeh. Aye bisiba Ah, naye nobo. tiga nesabu eye nkong'aye toraigwana embura eria yachenete tikominyoka Ya tiga ngoe naende mia intwe mbili. togochi gotacha Tiga ngoe mia mbili. mente bono aye bokong'u mboyo inche ekiagera neye credit menta aye naende emiya ende. Yaya mia mbili imineti torochi otomire. Agatwanta togokong'ia amang'ana ngogocha nonye buna okorosia chibesa oomete pa aye na ebisagane oroche okonya koega para iga kwararenge gose toroche ng'a idea nakone kore egasi negokonya ase obogima bwao. Nakana lakini rende. Anchera naye roho safi Tata tata omino ogatwana. bweka nantige. Amang'ana a tata ekero atigete na ebiasara biabo biane inche naye. Tata ng'a yagochia komenya amang'ana aya ng'a ng'a chibesa. Tata omino ebisiba. Ogatwani gaki, aye. Aye toroche omanyete bogima bwago motwe, aye oroche ense iga asore torarigereria gochia aria iga onsi pi, okorengereria ebox Aria ime na aria amatobe esore. aria, noche bono norigereretie, aria na amatobe aria nokoroche Aria iga. torabanga aya na aya nabere. Tiga onye goteba ng'a timbwati Bono omonto kende. okoagacha chinyomba abanto bakomenya, Karori. naende abanto baria bamenye bakorwa igoro. Bono, ng'a naria buna nagotebi, togende igoro iga abwo ase nagotebi first Yaya floor. ogatwandera bakangonchia amang'ana aria aye tomaete bakangonchia. Kware rero. Batwandera bakangonchia naende ntete ngonchia bang'wange mbura erieta ratanche gotacha. Korabo korabo. Twani. Inche bono ogoko. Atwani rero nkwanya korigia one rero bakori. Eke aya. Karati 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 gesigo. Esigo togochakera omake ong'e keria ekenene. Nkera gwachaka. Sawa. Ng'omokana. Bwa bwatere tochakera intwe ekero tomaka na ebinene. Bobe. Konya eng'ebete. Ebinto chinko nchire chiarorwa rituko chiatigwa mogondo omanyete mbente gosomba embura etari. Ah, echi inche. Agatwani titokwana mambia. Inche nomonto bwe chinguru echi nachi tokoenda. Tiga eminyoke tororane next time. Lakini rengereria egento ekio. Nkerora ne credit embura etaracha. Iga aye toende chinka echi Eh, maya inche mambia tororane mambia aye. Inche nachire. Ah. Wah. Nagatandika sabete igaa. Amo na egesirani nonye nagochaka Oike buya, egechi gioka na egia chuma.